La vie est belle quand on est confortablement installé sur un transat au Sugar Beach. On en vient à oublier tous ses problèmes en faisant un bon petit bebem dans la piscine du resort. Duverger ? Koumsa, Duverger ? Qu'est-ce qu'il est ? Ah, quoi de mieux que la douce caresse du vent lorsqu'on longe la belle plage de sable blanc et de... Hey ! Ki koumsa pou galoupe la, hein ? Galoup zoli do. Galoup kouma dan fim. Ah, sio papa. Bon, bref, c'est un moment de pur bonheur pour les papilles de déguster les bons petits plats du restaurant en se... Tir ou kou lor latab, Duverger. Tenir ou drwat. Ena dimoun pe regard. Klas, Duverger, klas. Et enfin, finir la journée en beauté dans une des plus belles chambres d'hôtel de l'île. Duverger ? Duverger. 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 Duverger ! Ou'nn travay lor sa dosie ki mo ti dir ou la ? Eh, patron, ousa ? E sa zoli lavwa la, kot inn ale ? Pardon ? Hein ? Oh, non, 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 mo panse mo ti pe reve, mo ti pe reve. Ah bon ? Parski ou gagn letan reve dan travay ou. Me ki ou ti pe reve koumsa, hein ? Ayo, patron, mo ti pe reve ki mo'nn book mo vacation de rêve lor ticketbox.mu. Bien bon, tousala, bien bon. Me aster la, rev inpe travay, parski ena dosie pou travay la. Ale, mo dosie, Duverger, travay lor mo dosie. Ah oui, oui, ok. Seki Duverger pa kone, seki mwa mo pa zis reve. Mo'nn fini fer mo booking. E an pasan, avek ticketbox.mu e Sugar Beach Mauritius, nou pou gagn de gagnan sa mwa la. Enn pou gagn enn one night stay an half board pour deux personnes au Sugar Beach Mauritius, e lot la pou gagn enn déjeuner pour deux personnes au Sugar Beach Mauritius. Aster, kouma fer pou gagn sa, li fasil, ou nek ena like sa video la, share li, ek tag enn kamarad an komanter, parski nou pou fer enn tiraz o sor pou kapav anons nou gagnan lemwa prosin. Me pli inportan, ou bizin follow ticketbox.mu. Anplis de sa, ou kapav gagn 500 roupi de remiz kan ou fer ou booking pou al Sugar Beach Mauritius lor ticketbox.mu, depi zordi ziska le 15 Ziliyet. Ou ankor pe get mo mem? Al fer booking.